An Santos nga Ebanghelyo para yana nga adlaw, Pebrero 21, tuig 2022, Lunes han ikapito nga semana han katuigan. Kinuha dida han Ebanghelyo nga sinurat ni San Marcos, Kapitulo 9, bersikulo 14, tubtob ngadto han 29. Han paghitampo nira han iba nga mga tinun-an, hinkit-an nira in damo nga mga tawo. May mga magturutdo han balaod nga nakiglantugi han mga tinun-an. Dako an paghipausa han mga tawo han pakakita nira kan Jesus, ngan nagdadlagan hira hin pagtapo ha iya. Nagpakiana hi Jesus han iya mga tinun-an, "Ano ba an iyo ginkakalantugian ha ira?" Binaton hin usa ka tawo dida han kadam-an, "Magturutdo, gindara ko an akon anak nganhi ha imo, kay sinasangkayan hiya hin yawa, ngan diri hiya nakakayakan. Kon tinutuloy hiya, binubuntog hiya ha tuna, nagbubura an iya baba, nanliligot an iya mga ngipon, ngan natikig an bug-os niya nga lawas. Pinangaro ko han imo mga tinun-an nga pagawson an espiritu, kundi waray man hira makahimo." Nagsiring hi Jesus ha ira, "Hin kawaray pagtuo niyo nga mga tawo! Tubtob san-o an akon pakigtampo ha iyo? Tubtob san-o an pag-ilob ko ha iyo? Dad-a ngani ha akon an bata." Ngan gindara nira an bata ngadto kan Jesus. Han pakakita la kan Jesus han maraot nga espiritu, ginbuntog dayon an bata. Natumba ini ha tuna, ngan nagpulid-pulid nga nagbubura an baba. Kakan-o pa masugad hiya hini, pinakiana hi Jesus han amay. Tikang pa han iya kabata, binaton hiya. Makadamo na pag-iparataya hiya han espiritu, pinaagi hin paglabugan ha iya ngadto han kalayo ngan ha tubig. Kaluoyi intawon kami, ngan buligi kon makakahimo ka. Oo, kon ikaw ngahaw makakahimo, siniring hi Jesus. Nahihimo an ngatanan hin tawo nga may-ada pagtuo. Binaton dayon han amay han bata, "Natuo ako, kundi kulang pa an akon pagtuo. Dugangi an akon pagtuo." Kinita ni Jesus nga nagtitikaharani na ha ira an kadam-an. Sanglit ginsugo niya an maraot nga espiritu, "Nakakapabungol nga nakakapangula nga espiritu, nagsusugo ako ha imo. Gawas tikang han bata, ngan ayaw na gud pagsulod ha iya." Ginuliat an espiritu, ginbuntog an bata, ngan ginawas an espiritu. Sugad-sugad hin patay an bata, sanglit nagsiring an ngatanan, "Patay na hiya." Kundi kinaptan ni Jesus an kamot han bata, ngan ginbangon hiya, ngan tinindog an bata. Pagsulod ni Jesus han balay, ginhilit hiya hin pagpakianhi han iya mga tinun-an, "Kay ano nga waray man kami makakapagwa han espiritu?" Binaton ni Jesus, "Makakapagwa kamo han sugad nga espiritu pinaagi la hin pag-ampo. Waray na iba." An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Haliputay nga pamalandong han aton Santos nga Ebanghelyo yana nga adlaw. Nagin dako nga hunahunaon ini han mga tinun-an nga nahinabo. Kay ano nga waray hira pakakapagpaiwas han maraot nga espiritu diha han bata. Sanglit ginkadto han pamilya han bata, han tatay, hi Jesus nga nakimaluoy, "Buligi gad kami kay ini nga akon bata sinasauban, dinadaop, sinasauban hin maraot nga espiritu, hin yawa nga inaatake ngani hiya, makuri. So, usahay ngani, nagikamaratay hiya kay inlalabog hiya han espiritu ngadto han tubig, o kundi man ngani ngadto han kalayo." Sanglit nakimaluoy an amay han bata. Ginbuhat ni Jesus. Ginpagawas niya an maraot nga espiritu. Ug nagin maupay an bata. Natambal an bata. Pero nakada ini nga dako nga panhunahunaon han mga apostol. Sanglit pinakiana hira kan Jesus, "Kay ano waray kami pakakabuhat hini?" An baton ni Jesus, "Uusa la nga paagi. Mabubuhat niyo, mapapaiway niyo an sugad nga klase hin espiritu pinaagi la hin pag-ampo." Pinaagi la hin pag-ampo. Kay it nagpapaiwas hit espiritu, diri man hi kita. Diri man kalugaringon nga kusog. Kon nag-aampo kita, nagpapaiwas hit espiritu, amo mismo an Dios. Amo mismo an Dios. Diri hi kita. Instrumento la kita. Kay damo ha aton usahay, it aton kasiring nga may-ada ta kalugaringon nga kapas, nga kapabilidad hin pagpaiwas. Pero mga hin-o man kita kon diri kita mga Kristiyano nga nagdadara hiton gahom ni Cristo? Aton la ngani kalugaringon nga kamapinarayawnon, kalugaringon nga panalinguha, diri naton kaya ini. Pero antes hini, ginpakianhan ni Jesus an amay hini nga bata. Kinahanglan it sugad hini, matuod ka. An pagtuo amo an makakapaiway hini. Siniring an tawo, an amay, "May-ada ko gad pagtuo, pero gutiay la. Dugangi pa it akon pagtuo. Dugangi it akon pagtuo." Iton pagtuo, presensya han Dios didi ha aton. Diri la nga masiring, "Natuo ako nga may Dios," diri. Diri it pag-ayon, an pagtuo han pag-ayon diri, magkaiba iton. An pagtuo, sugad han pag-ampo, kanan Dios gahom. An tawo nga may-ada pagtuo, tawo iton nga nasarig, nakilala, nakarawat nga an Dios aada hit iya kinabuhi. Ngan an Dios mismo ngahaw ito nagbubuhat hini. Sanglit tama an tawo, tama an amay, "Dugangi it akon pagtuo." Ha aton pa, "Patubua gad didi ha akon iton Dios. Padakoa, asya it maghadi didi ha aton kinabuhi, mismo iton Dios. Diri it akon kalugaringon, labi na an akon kamapahinatas-on."